Gagauziyada ofiţial çalışêr 16 koyun hem keçi ferması. Hayvancılar nışannêêrlar, ani problemayı otlatmak erlerinnän çözmärseydiler, ozaman yakın vakıtlarda fermaların sayısı azalayacek. Стойловое содержание, даже если захотели бы. Tutêrız ferma da, istärdik otlatmaa, da yok er dolayda. Bakarsaydınız dolaya, göreceniz, ani yok neredä otlatmaa. Bekim kuvetlär alaceklar bunu esaba da yardım edeceklär bizä bu taraftan. Может, как-то бы помогли бы нам. Otlatmak erlerin etişmemezliin problemasını her yıl savaşêrlar çözmää primariyaların uurunda. Fermerleri teklif ederlär buluşmaklara erdeki kuvetlärlän da belli ederlär erleri, neredä var nicä otlatmaa hayvannarı. O kadar ki, nicä söleer Gagauziyanın koyun hem keçi büüdän fermerlerin kurumun başı Georgiy Varban, er hep o kadar çoyu küülerdä etişmeer. Neçin zerä yok nana gezmää, nana otlatmaa onnarı. Biz hatta sulamaa da onnarı, tıynaklar yapêrız kendimiz. Biz her yıl harcêêrız 20-şär, 25-är bin ley, pak bir diiştireriz o tıynakları, bir nända var izvor, orada da tutêrız tıynak. A yardım da yok kimsedä. Çobannar da kaldı az, onnar da hepsi çekildilär Komradın boyuna. A kırda da kaldı pastbişçelär. A orada da liderlär kendi başına yapêrlar hepsi. Var liderlär совестьлän, var просто чуть-чуть расширять ederlär nesnelerini. Bitki yıllar Moldovada otlatmak erleri pek azalêrlar. Erindeki kuvetlär vererlär bu meraları agrariyalara ya da daa fonduna. Moldovanın koyuncuların hem keçicilerin federaţiyasının başı urguladı, ani devlet lääzım esaba alsın bu problemayı da yardım etsin fermerlerä onnarı çözmää. Чтоб платили субвенции за Devlet lääzım versin yardım bir hayvan için, süt için, ki onnar kalsınnar erindä, ki doyurmaa erindä pek çok harcamaklar gider. Очень дорого обходится. И не выходит ничего. Komrat muniţipiyasının kuvetleri urguladılar, ani kasabada var 1000 gektardan zeedä otlatmak eri, ama onnarı lääzım dooru kullanmaa. Если bakmaa Komrat dolayını, bizdä var otlatmak erlär, ama onnar bizdä şindi işlenerlär diil nicä lääzım işlensinnär. Bizdä lääzım bu otlatmak erlerini bölmää iki paya. Bir pay lääzım olsun topraklar, neredä otladêrlar hayvannarı, bir dä pay lääzım olsun o topraklar, angılarını işleerlär da neredä büüderlär ot, luţerna otu, eksporţit otu, ani sora ilerdän bu otu vermää hayvannarı, o hayvannara, angıları bütün yıl kapalı fermalarda. Komratta var 1000 gektarın üstünä topraklar, neredä var nicä insan otladêr hayvannarı. Bizdä Komratta vereriz onnarı arendaya, sadecä te o insannar, kim var hayvannarı, onnar alêrlar arendaya da ekerlär, orada luţerna var, başka eksporţit, türlü otlar, angıları yakışêr sora toplasınnar hayvannarı bakmaa. Olmarsa da kurak, olacek neredä otlatsınnar. Olarsa da kurak, te nicä bu yıl gider bizdä, diil islää yıl çeketmesi, onun yaamurlar lääzım. Yaamursuz olmêêr ne ot, ne dä boodaylık, hem dä kalanı da. Adetä görä, gagauzlar çekederlär otlatmaa hayvannarı Hederlez ayın çeketmesindä. Zinaida Kanţer, Grigoriy Stavilov, Sergey Georgiev, GRT Haberlär.